votre émission Tropical Night Live Tour avec l'équipe complètement barjo. Dany, Anaël, Johanna, Leslie, Coco, Flo et Manu prennent les commandes sur ta radio, mais également sur ta télé. Et la voix off qui vous accompagne est encore plus barjo. Allez, soyez les bienvenus en tout cas sur Kréol FM ce soir. 20 heures passées de 5 petites minutes avec Anaël ce soir. Koman i lé, Anaël ? Bonsoir, bonsoir tout le monde. Ça va super bien, tranquille pour un mercredi soir. Bah, lé vré, hein. En couvre-feu. En couvre-feu également, à partir de 18 heures, hein, oui, c'est ça. Ouais, couvre-feu, ouais, donc depuis 18 heures, oui. Ou lété out kaz à 17 h 59. Mais non, mais non, ma la respekté, hein, ma la ariv avan 18 heures. Oui, mais c'est ça, 17 h 59. 17 h 59, té out kour. Non, un peu avant quand même. Ah, tant que c'est avant 18 heures, hein. Écoute, avec les embouteillages que nou gagn à Saint-Benoît et à Sainte-Anne, lé pa évidan. Et même sur un petit peu toute l'île, mi voi sur les réseaux sociaux. Donc, les gens na vraiment du mal. Ah, chose que lé normal, vu que d'habitude, na des départs décalés. Donc, mais c'est vrai qu'avec le couvre-feu, ben, na certaines personnes na dû réadapt zot horaires dan zot travail. Et du coup, ben, tout le monde sort quasiment en même temps. Donc, ça fait vraiment un gros bouchon à 17 heures, un peu partout sur l'île, hein. Saint-Benoît ou Sainte-Anne, c'est pas un cas isolé. Donc, dans le sud, dans le nord, un petit peu partout, et n'en parlons plus. Si on rajoute, on va dire, des embouteillages liés à des accidents ou autres, donc, voilà, c'est pas évident. C'est vrai que c'est pas évident, hein. C'est vrai, c'est vrai. C'est ça. Bon. On salue quand même Jimmy. Coucou Jimmy, ou lé bien ? Jimmy ki la mèt in ti j'aime tranquille sur le Facebook Live de l'émission. Coucou Ali. Bon, en tout cas, nou la fé quand même un big délire dimanche dernier, hein. Ouais, ouais, ouais. Avec, ah ben, t'as full, hein, dimanche. Avec toute l'équipe complètement barjo, quand même. Et on salue quand même, parce que il y avait aussi justement beaucoup de personnes que l'a écouté, notamment donc les personnes du côté du Québec, donc au Canada. Ouais. Et aussi, donc, c'est ça. Et aussi, ma la appris justement que néna aussi le commissariat de Saint-Denis que la écoute l'émission dimanche dernier. Non, sérieux ? Ben, nou fé azot in big up au commissariat de Saint-Denis, ki la ékout anou dimanche. Peut-être ki ékout anou encore ce soir, on sait jamais, hein. Non, on sait jamais, on sait jamais. Bon, voilà. Merci en tout cas, Angel, hein, pour, Écoute, ben, c'est cool, hein. Voilà. Ils ont écouté pour voir si on dit pas de bêtises, mais ils ont bien compris que nous, on respectait le couvre-feu. Voilà. On le répète encore. C'est ça. Bon, en tout cas, on va retrouver, parce que d'ailleurs, Angel aussi, que néna beaucoup de personnes qui suivent elle également. Angel, que zot va retrouver également chaque dimanche soir. Ben, d'ailleurs, le dimanche 14, le dimanche 21, le dimanche 28, et notamment donc le dimanche, enfin, le mercredi 24 également. Donc, voilà, hein, ben, c'est planning, c'est son planning. Voilà, donc, yes, les créneaux que tu peux retrouver également. Voilà. Et puis donc, néna aussi Coco, hein, Coco que nou va retrouver également dimanche. Donc, voilà. Yes. Coco, on va dire en featuring avec Angel d'ailleurs pour la rubrique Tropical Girl. C'est ça. Donc, et moi, ça sera le 21 en featuring avec Angel. Ouais, c'est ça. Mais c'est ça. Et toutes les émissions sont basculées justement par visio pour ce mois-ci. Parce que lé vré que au niveau des hôtels en ce moment, ben, i pé pa accueillir. Après, oui, ouais, voilà. Faut respecter aussi le couvre-feu, hein, malheureusement, voilà, il faut garder quand même un respect de ce qu'on dit. Voilà. C'est ça. Donc, voilà. Donc, si ça se passe bien pour le mois d'avril, on sait jamais, hein. Peut-être que, voilà, si ça se passe bien pour le mois d'avril, on verra bien. On verra bien, en tout cas. Donc, voilà. En tout cas, voilà, on prépare le programme du mois d'avril quand même. Ça commence à être mode plein, hein, pour les mercredis également, les dimanches. Cool, pas mal. Enfin, les dimanches, pour le moment, mi kal pa, parce que du coup, mi atann quand même un petit peu. Mais pour les mercredis, ça se passe bien. Déjà, si mi di aou, èske ou rapèl ce zouk love de Métis, Métis avec le titre Tu me manques ? Ou rapèl sa, mi sipoz ke ou rapèl, il y a 10 ans de ça. Oui, c'est un souvenir. Mi pans. C'est un souvenir. Là, sur le coup, Léa, i vien pa, mais mi pans ke mi koné la chanson. Ou pans ke ou koné la chanson. Ou na poin in ti extré la pou remèt amoin dan le bin ? Là, maintenant, alors, attends, je cherche, je cherche, je cherche. Faut faire les choses en one shot, hein, en direct, hein. Ah, bah, écoute, là, tu me prends, tu me prends au dépourvu. Au dépourvu, là, attends, attends. Ou ou la voulu poz amoin la késtion si mi té koné, bin, ékout, moin, mi èmré bien ékouté pou pouvoir remémor amoin. Mi pans ke mi koné, moin, èk lé fan de zouk an plis. Donk, mi pans ke ma déza antandi omoin in foi. Oui, mé sa, mi pans ke, alor, dé segonn. Le tan de kalé, le tan de tousa. An tou ka, le tan Dani i kal tousa, sé bon, sé bon, mi rapèl. Ah, sa. Oh la la. Sa. Ah ouais, lé vréman loin, sa, hein. Ou rapèl ? Ouais, vaguement. Ébin, justement, on va la recevoir juste bientôt. Ah ben, cool. Pour le mois d'avril. Super, ça. Oui, pour le mois d'avril. Bon, ben, écoute. Voilà. Et puis, c'est une bonne chose. Et puis, alors, normalement, mi di bien normalement, hein. Normalement, bon, mi fé pa la bou avan la pli, mé an se moman, néna in tube ki kartone d'ailleurs, avèk Taïk. Ouais. Normalement, c'est... Le temps, voilà. Le temps a réparé. Alors, normalement, c'est... Plus rien n'est comme avant. Quelqu'un m'a déjà soigné. Voilà, normalement, c'est prévu pour le mois d'avril. Mi di bien normalement, donc, pour le mois d'avril. Alors là, c'est moi qui fais l'interview. Mi va èt la. Bon, voilà. C'est clair, hein. Bon, mi pé pa fé la bou. Moin, mi lé fan, fan, fan de Taïk. Ou lé fan de Taïk ? Ah oui, oui, c'est clair. Bah écoute, bah ça sera prochainement, très, très prochainement en tout cas. Si c'est pas au mois d'avril, ça sera au cours de cette année 2021 également. Voilà. Bah écoute, il faudra dire moin parce que c'est moin sera là ce soir-là. Mèm si ou lé pa la, ou lé la, ou le soir la. Ah non, non, non. Non, non, non. Aucune animatrice mèt là-dessus. Ce jour-là, c'est moi. Alors, ou fé comme Coco. Coco té vé èt la pou Lincha. É la di non, non, moin, voilà, èl i vé èt la pou... Non, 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 moin, si Taïk i vien, c'est moi qui viens là. Bon, ben, lé bon. Ben, nou va gard le program, hein, nou va gard la programasion bientôt. Bon. An tou ka, mé zis pou anons azot ke, éfèktivman, donk, Métis sera avec nous pour le mois d'avril, c'est confirmé. Mi di pa azot la dat pou le moman, parske néna, voilà, lé dan in moi, lé dan in moi. Donk, mi di pa la dat ankor pou linstan, mé néna bonpé de surpriz égalman. Notamment le nouveau jeu qui arrive, les boîtes de Dany. Donc, les boîtes de Dany, justement. Donc, néna bonpé de surpriz. C'est quoi les boîtes de Dany ? C'est quoi les boîtes de Dany ? Explique-nous un peu, c'est quoi les boîtes de Dany ? Alors, c'est un petit peu comme les bijoux de Dany, mais version boîte. Alors, les bijoux de Dany, Dany, quand même. Ah non, mé nou refé in ti kiff. Heureusement, Manu lé pa la. Oui, heureusement, Manu lé pa la. Alors, juste, avant que Annalie annonce le rendez-vous jeu de ce soir, les boîtes de Dany, en fait, nou donn azot in indice, justement, parske chaque semaine, néna une boîte à ouvrir, d'accord ? Donc, le mercredi, en télé, nou donn azot in indice. Donc, pour voir quelle boîte à ouvrir. C'est un indice. C'est pas une indice. Voilà, un indice. Oui, voilà. Je m'emporte. Alors, un indice, d'accord ? Je te reprends quand même. Oui, voilà, t'as raison. Alors, donc, un indice. Donc, mi donn azot in indice. Et à partir de ce moment-là, à partir du mercredi, enfin, à partir de mercredi, d'accord ? Donc, chaque mercredi, néna un indice. OK ? É zot i anvoy par SMS, justement, la bonne réponse pour la boîte à ouvrir. Si zot néna la bonne réponse, justement, zot sera tiré au sort le dimanche ensuite. C'est-à-dire que dans la même semaine, donc, nou fé l'émission, donc, télé, le mercredi et le dimanche. Donc, le tirage au sort, donc, les personnes qui donnent la bonne réponse, i nou fé un tirage au sort en direct, zot i repart avec un cadeau. Bien évidemment, donc, néna trois boîtes à ouvrir. É néna la quatrième semaine, justement, un grand tirage au sort pour un week-end de rêve. Voilà, un week-end de rêve, justement, donc, pour le grand tirage au sort. Donc, ça sera, bah, ça sera d'ailleurs, ça sera le rendez-vous, justement, le rendez-vous plateau télé pour le mois de mai. Voilà, parce que nou fé tout le jeu sur le mois d'avril. Et donc, le tirage au sort va se faire justement, ben, le premier dimanche du mois de mai, notamment le 2. Ouais, le 2. Ah, super, ça. Le 2 mai, voilà. Donc, restez bien branchés en tout cas sur Kréol FM et Télé Kréol. Donc, dans votre émission, le Tropical Night Live Tour. Lé bon ? Voilà. Donc, tout à l'heure, nou va réanonsé, justement, en télé, ce qui attend azot également pour le mois d'avril. La boîte de Dany. C'est pas un poisson d'avril. Parske ki di poisson d'avril di, voilà, ki di avril di poisson, mé ki di mois d'avril dit poisson d'avril. Voilà, c'est ça. En plus, j'ai mangé du poisson ce soir. Ah ben voilà. Bah, t'as raison. Il faut bien. Sans arêtes, j'espère. Il faut. Ah non, toujours. Toujours avec des arêtes ? Toujours sans. Toujours sans, d'accord. Ok, mi vien konprann la vann. Allez, le rendez-vous jeu avec Anaëlle avant de marquer la pause, quand même, pour ce soir. Allez, c'est parti. Ah bah oui, bah bien sûr, bien sûr. Alors, èske nou anons le nouveau jeu là ke ou la anvoy pou nou na pa lontan ? Oui, allez, vas-y, annonce le jeu. Nou pé kan mèm anvoyé. Allez, hop. Donc, les filles, enfin, les filles ou les garçons, hein, bien évidemment, si zot i vé fé plézir azot madam, é lé madam, si zot i vé fé plézir azot, zot mèm, parske konm nou di, nou lé toujour mieux servi que par soi-même. Donc voilà, si zot i vé zoué é fé azot plézir, donk zot i pé gagn in bon d'achat de 50 euros chez Mel Boutique. Mi présiz, sé chez Mel Boutique, hein, parske desi out dokiman, lé ékri chez Boutique. Ah bon ? Donk, mi pans ke ou la tronpé. Bah oui, moin, mi voi tout lé zérèr. Donc, un bon d'achat de 50 euros chez Mel Boutique, plus un bouquet de roses chez Henriette Fleurs et un coffret de trois flacons de parfum de votre choix. Donc, si vous voulez gagner ce super pack, il faut envoyer le mot girl, donc GIRL, au 80 90. Donc, surtout pas hésiter à faire votre plaisir, mesdames, hein, comme i di, hein, assez souvent, nou lé toujour mieux servi par nous-mêmes, hein, parske si fo nou atann bann bonom la, hein, Dani ? Ah, ben, ou na rézon, hein, moin, koné, ma fine off tout lé girls in kado, donk lé bon, koi. Mi san pa mavizé. Oui, non, lé vré. Ou lé vréman zanti, ou la toujour off anou, serait-ce au moins une chose, les girls, franchement, ou rien à dire. Donc, nou kontinié parske nou na plin de jeu, hein, nou na osi in séjour pour deux personnes au Lodge d'Eden, plus petit déjeuner inclus, c'est ça. Donc, faut envoyer le mot tropique par SMS au 80 90. Alors, nou na osi le jeu. Juste avant, donc le jeu tropique, c'est ça, hein, Lodge d'Eden. Oui, c'est ça. Lodge d'Eden. Alors, justement, juste, mi intéronp aou parske néna in séjour à gagner. Notamment, donc, juste après ce séjour, nou bascule sur entre deux et trois séjours pour deux personnes. C'est ça. Voilà. À confirmer très prochainement. Donc, comme disait Dani. Ensuite, nou na osi le jeu chalet. Donc, deux séjours pour deux personnes, plus accès au jacuzzi, au chalet Horizon Nature dans le sud. Donc, pour cela, il faut envoyer le mot chalet, CHALET, par SMS au 80 90. Donc, nou na pa mal de kado. Nou na osi la Lamanda, hein, notre hôtel partenaire. Donc, si zot i vé gagn in séjour pour deux personnes à l'hôtel Alamanda avec petit déjeuner inclus, il faut envoyer le mot Alamanda par SMS au 80 90. É kom nou lé ankor zanti, nou ofèr azot ankor dé kado. Donc, cette fois-ci, c'est dans le sud, un séjour en famille à l'hôtel Floralis, donc deux enfants de moins de 12 ans plus deux adultes. Donc, si vous voulez gagner ce pack famille, il faut envoyer le mot dodo par SMS au 80 90, ou sinon, toujours au Floralis, gagner trois séjours pour deux personnes, si zot i préfèr alé an amoureux, avec petit déjeuner, trois séjours, hein, pas seulement un, hein, trois séjours. Ça veut dire trois nuits. Donc, au Floralis, donc il faut envoyer le mot Floralis, si je ne me trompe pas, parce que tu as encore une erreur sur ta fiche, Dani. Je tiens à le dire en direct, mèt ali an off si ou vé, lé pa in problèm. Floralis par SMS au 80 90. Oui, c'est Floralis. Et après, on a le jeu en parallèle, donc un séjour en famille également, le jeu dodo. C'est ça, le jeu dodo ke ma déjà annoncé. Et ensuite, et enfin, néna le jeu évasion. Donc, évasion, un séjour pour deux personnes, plus petit déjeuner inclus à l'hôtel Les Aigrettes. Donc, pour cela, il faut envoyer évasion par SMS au 80 90. Et enfin, trois séjours pour deux personnes à l'hôtel Villa Delisle avec petit déjeuner inclus. Pour cela, il faut envoyer le mot détente par SMS au 80 90. Donc, autant dire, autant de super cadeaux à gagner. Donc, n'hésitez pas à jouer. Lé pa mantèr. Donc, zot i pé regard in pé lé foto, hein, sur la page Facebook, sur le site internet, zot i vèra. Lé gagnan i poura konfirm azot ke zot la bien profit de zot ti kado. Voilà, notamment donc le règlement à consulter, hein, le règlement du jeu à consulter sur le www.tropicalnight.re, www.tropicalnight.re. Et très, très prochainement, en tout cas, le retour du jeu, donc, Récif, donc l'incontournable du jeu Récif, qui a très, très bien marché en 2020. Ouais, donc, tout le monde a adoré. tout le monde ke la adoré également. On fait quand même un petit coucou à l'hôtel Le Récif d'ailleurs, donc le jeu phare qui va être remis en jeu, enfin qui va être justement en jeu là très, très prochainement. Remis d'actualité. Remis d'actualité, voilà, donk mi té pous le mo. Remis d'actualité également, voilà, zis ke mi atann le bon moman pou, voilà. La, nou an profit, voilà, zis ke nou fé kan mèm, parske nou na kan mèm pa mal de partenaires au niveau de l'hébergement. D'ailleurs, avec Ousa Nou Dor, donc le groupe Ousa Nou Dor d'ailleurs. Ben d'ailleurs, justement, parske nou lavé u une gagnante semaine dernière, donc, ben, dimanche d'ailleurs, nou la éséy apèl aèl. Donc elle a gagné un bon cadeau de 200 euros à consommer dans le groupe Ousa Nou Dor. Voilà, un petit coucou quand même à ce groupe-là. C'est ça. Également, bon, ben, on va marquer la pause. Également, on aura l'iPhone sponsor de Tropical Night. Et puis donc, on va poursuivre avec les titres. Donc, Emmanuel Ivara avec le titre Connecté. On aura également donc Marshall avec le titre Mon Cœur. On aura également donc MC Box avec le titre Jamais. D'ailleurs, en parlant de l'actualité de MC Box, ma la vu que le 12 mars, li néna une sortie avec Oswald également, qu'on avait déjà reçu dans l'émission, justement en début d'année, je crois, ou l'année dernière. Oswald, qu'on fait un petit coucou quand même. Oswald, comme elle a vu le teaser du son, du titre également. Voilà. C'est cool, ça. Bah oui, c'est cool, hein. Mi suiv kan mèm. Ça bouge dans le 974, hein. Ah, bah écoute, hein, Oswald est en featuring avec MC Box. Ça promet, hein. Ça se peut, un jour, on va entendre Anaël en featuring avec Take. Oui, pourquoi pas. Pourquoi pas. Ouais, c'est un défi que je te mets, hein. Là, franchement, on peut sans hésiter, si un jour on fait une interview, moi, mi accepte sans problème. Bah, il faut accepter en tout cas. Allez, on marque la pause, on revient en télé tout à l'heure aux alentours de 20h35, 20h40. C'est bon ? Ok, allez, à tout de suite. À tout de suite. Lâchez-vous en direct avec Dany et toute son équipe. Lâchez-vous en direct avec Dany et toute son équipe. Les appels en direct au 06 93 488 996, 488 996. Venez délirer en direct avec l'équipe complètement barjo. L'équipe complètement barjo ce soir. Mé bon, nou lé rienk a dé, hein, mé bon. Que veux-tu ? Ouais, c'est ça. Les poules lété la dimanche dernier. Ah oui, ma pa gingn la parol èk zot dimanche, hein. Ah oui, hein. Mé bon, sé pa grav. Écoute, ou la voulu réuni anou, nou lé vni, é ou asime mintnan, hein, ou la rodé, ou la gagné, hein. Ah oui, koman i di, ou la rodé, ou la gagné, sé sa ? Ou la rodé, ou la gagné. C'est cool, ça. Mé écoute. Oui, écoute quoi ? Écoute. Asime sa, don. Non, mé lé bien, lé bien. Omoin, mi koné ke mi pé kont sur l'équipe kan mi lé pa la, quoi. Parske, éfèktivman, fo Dany sa pran in ti pé lé konzé, justement. Aïe, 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 aïe. Ça, c'est la blague. En plus, à un moment donné, ou la disparu, nou, nou la asiré de ouf, franchement, surtout Manu. Alors, elle amène le truc, mais comme si de rien n'était. La mi pans ke lé jan té pou ékout anou, té pou di, mais c'est quoi cette brochette de tantines en train de déconner sur la télé et la radio ? Moi, malheureusement, bon, ma pa pu vraiment être dans le déconnage parce que m'avé un gros souci, un déconnage de réseau. Sauf quand Dany la disparu, bizarrement, bizarrement, mon réseau la rétabli é ma pu de souci jusqu'à la fin. Ah bah oui. Donc la première heure, c'était catastrophique, coupure, effet robot, arrêt sur l'image, enfin bref, m'avé tout, quoi. Et quand Dany la disparu, bizarrement, dans la deuxième partie de l'émission, plus aucun souci jusqu'à la fin. Donc, c'est un signe, Dany. Oui, quel signe. Bon, en tout cas, en direct à la télé, merci François pour le direct. Ah, coucou tout le monde. Voilà, donc, ma lès aou fé ton speak également. Mon speech. Donc, oui, ton speech également, oui, speech, speak, pareil, hein, bon, voilà. Speech, voilà. Speech. Speech, Anaël, pour ce soir. Bon, oh, ça va, ou lé bien, Anaël, hein, nou redi, nou refé l'intro quand même, qui dure 10 minutes. Écoute, oui, oui, bien sûr. Nou refé quand même l'intro. Coucou à toutes les personnes qui rejoignent anou à la télé. Bisous, bisous, c'est Dany et Anaël. Donc, mi èspèr pou zot pli gran plézir quand même. Voilà, n'hésite pas à envoyer nous des petits messages ou des appels. Ou sinon, c'est Anaël et toute son équipe. Oui, ou Anaëlle et toute son équipe, comme quelqu'un l'a si bien dit l'autre fois, qui a vraiment ragé Dany parce qu'il était pas content. Non, mais moi, c'est comme si, disons, in afèr, sé Anaëlle i zèr, té la, sé Anaëlle i komann, té la. Oui, c'est ça. Non, non, c'est pas moi qui commande. Et d'ailleurs, parce que nous avons quand même un nouveau concept qui arrive prochainement sur le plateau de la télé, c'est que chaque animatrice, chaque dimanche, enfin, chaque plateau télé, n'aura une animatrice, d'accord, qui sera justement la chef, qui va justement faire, bah oui, sera à ma place, quand même. Mais moi, eh ben, écoute, c'est sympa, ça. Oui, bah oui. Et justement, mi va lès azot zèr in ti kou lémisyon é moin, mi sera dan mon kanapé an trin de gard la télé. Sa, sé pa mal, sa. Non, mais non, il faut aller là aussi parce que franchement, les gens vont chercher. Dany, ou reste quand même le pilier de l'émission. Ouh là là. Si nou lé la, sé gras aou. Enfin, mi pas in pé la pomad, hein, marmay, parske marmay la rakay ki nou yèm pa li vréman, hein. Non, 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 nou tout nou yèm ali bien comme il faut. Sé li le pilier, sé gras ali ke nou lé la, sé gras ali ke nou fé la télé. Donc, franchement, Dany, ou pé pa partir konmsa. Nou pé èt chef, hein. Le temps de 2 heures d'émission, c'est pas un problème. Mais faut que ou reste co-animateur quand même. Non, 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 mi sera invité, mi sera invité, mi va dir azot pou. Non, alors, mais ça sera l'invité. Ou sera l'invité, puis ou sera l'invité plutôt. Oui, si ou vé. Alors, mi di aou pourquoi l'invité, parce que cette année, justement, parce que nora un plateau que mi lé an trin de préparer justement cette année. Et c'est du lourd quand même. Donc c'est pour ça, moi, mi sera l'invité. Voilà. Cool. Donc mi di pa plus, mi di pa moin. Mais écoute, mais voilà. On attend ça avec impatience. Oui, il faut. Et les auditeurs et les auditrices qui nous écoutent sur Kréol FM et Télé Kréol attendent ça avec impatience, parce que nou néna quand même des gens que lé fidèles, hein, qui écoutent anou le mercredi et le dimanche. Bon, là, en plus, nou lé en période de couvre-feu, donc nou tout lé chez nous, tranquillou, ou bien même les gens qui continuent à bosser, hein. Parce qu'on a quand même des gens qui continuent à bosser malgré le couvre-feu, qui écoutent anou. Nou pans très fort aussi aux restaurants, aux pizzerias, que, voilà, qui démèn azot malgré tout à proposer un service de livraison aux gens pour pouvoir, on va dire, essayer de garder un semblant de vie normale. Donc, nou fé in coucou parce que c'est des gens qui doivent écouter anou aussi, hein, en faisant zot ti repas, zot ti pizza, zot ti sandwich. Donc, courage azot. Franchement, lé super sak zot i fé, quoi. Zot i donn anou un petit peu de joie kan i ariv avèk nout ti repas, sé les restaurants ke nou la pa anvi fé kui manzé. Ouais, et en parlant de manger d'ailleurs, parce que dimanche, vous avez fait des cookies. Oui, des cookies façon brownies. Ah ouais. Et c'était un régal de ce que j'ai entendu dire, hein. Je vais pas me vanter moi-même, mais bon, apparemment, c'était très bon. Bon, allez, en tout cas, non, en tout cas, il y a un petit message à faire passer justement sur le 06 92 170 862, le temps que Anaël, i sa fé le, enfin, le temps qu'Anaël i cherche son rendez-vous jeu, hein, le temps que mi annonce, parce qu'il y a quand même le rendez-vous jeu avant la rubrique Tropical Girl, hein. Eh ben oui, voilà. Bien sûr. Voilà, ouais, si mi té pa la, kosa ou noré fé, hein, mais bon, voilà. Écoute, oui, bien sûr, koi mi noré fé ? Bonsoir tout le monde sur le plateau, super émission, continue comme ça. J'embrasse toute ma famille ainsi que mes amis de la part de Jasmine du côté de Saint-Denis. Voilà. Ah ben, c'est cool ça. Fais un gros coucou. Voilà, un petit coucou à Jasmine également. Et aussi à Maria, hein, Maria fidèle quand même. Maria qui va texter, qui va nous texter tout à l'heure, je suppose. Ah oui, oui, oui. Mi koné Maria ke la remporte justement les bijoux de Perla, hein, le dimanche dernier. Ah, ben, c'est cool, ça. Et aussi une carte de multipass également. Voilà. Donc, alors, bon, ben, c'est sympa, c'est sympa. En parlant de rendez-vous jeu d'ailleurs, donc, avec Anaël, donc, il y en a quoi de prévu ? Oui, ben, nou néna plein de beaux cadeaux, hein. Nou lavé di tout à l'heure en radio, nou réanons sa un petit peu en télé. Donc, tout d'abord, nou néna le jeu Girl, hein, une émission, enfin, pas une émission, un jeu, pardon, excusez-moi, spécialement pour les femmes. Non, mais rigole, c'est aussi pour les bonhommes, hein, si zot la anvi de fé plézir zot madam, ou mesdames, si zot i vé fé zot plézir, comme nou di, nou lé jamais mieux servi que par soi-même. Dany, oui, mi komans gingn maladi, gingn pi kozé la, ou rann kont ? Ah, bah écoute, hein, c'est pas ma faute, hein. Bah, à force frékant le chien, gingn le pus. Ah, bah oui. Lé pa bon, lé pa bon, lé pa bon, fo mi arèt frékant aou. Ah, bah oui. Donc, mi dizé, pour le rendez-vous jeu, donc. Koi fé, kosa ou sa di la ? Non, non, rien. Mi san sa rajout in afèr, hein. Non, non, non. Non, non, non. Ah ouais. Bon, pour une fois, Tropical Night Live Tour offre aux femmes, donc, un bon d'achat de 50 euros chez Mel Boutique, un bouquet de roses chez Henriette Fleurs et un coffret de trois flacons de parfum au choix. Donc, si zot i vé gagn ce super pack, il faut envoyer le mot girl, GIRL, au 80 90, hein, nou donn kado, mé nou fé pa ke donn dé kado madam, nou donn dé kado à tout le monde, même aux familles. Et oui, parce que nou néna aussi des séjours en famille à faire gagner à l'hôtel Floralis, donc c'est-à-dire deux enfants de moins de 12 ans plus deux adultes. Pour cela, il faut envoyer le mot dodo, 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 par SMS au 80 90. Si zot i préfèr aller plutôt en amoureux, donc toujours chez le Floralis, donc trois séjours pour deux personnes avec petit déjeuner inclus. Écoute bien, trois séjours, trois nuits. Donc pour cela, il faut envoyer Floralis par SMS au 80 90. Si zot i préfèr plutôt détann azot sur le côté de l'Est, il faut envoyer le mot tropique pour gagner un séjour pour deux personnes au Lodge d'Eden plus petit déjeuner inclus. Donc, voilà, et en plus, on aura peut-être une petite évolution sur ce jeu très, très bientôt. Nou va dir azot sa, ben, quand tout ça sera finalisé. Nou néna aussi le jeu chaléen du côté du sud, donc, à Saint-Pierre, deux séjours, et oui, deux séjours, donc deux nuits pour deux personnes, plus accès au jacuzzi, au chalet Horizon Nature. Pour cela, il faut envoyer le mot chalet par SMS au 80 90. Sinon, si zot i préfèr l'ouest, bah, bien évidemment, hein, on change pas une valeur sûre. Donc, c'est à l'hôtel Alamanda. Donc, pour gagner un séjour pour deux personnes à l'hôtel Alamanda avec petit déjeuner inclus, il faut envoyer tout simplement le mot Alamanda par SMS au 80 90. Si zot i préfèr, lé bon, lé bon, koi fé ? Na tro, na tro, sé bon. Na tro ? Atann, na tro. Mé di pi tout. Talèr, talèr, alé, talèr, nou va lès in pé pou talèr, voilà. Parske sinon, sa, bah oui, i rès 15. Non, non, mé non, i rès 15. Zot la vi koman, zot la vi koman ou lé sovaz. Non, mé pa sovaz. Fo pa moin. I rès 15, lé à fond, la, hein. I rès 15 minit pou fé ta rubrik Tropical Girl. Donk, moin, mi vé antann, oh, ben mince, alors. Mi vé antann kosa ou na pou di pou Tropical Girl, parske lé vré ke dimansh, ou la pa u lokazion, mé voilà. Oui. Lé jeux, voilà, donk, inkièt pa, néna lé jeux également à retrouver sur le www.tropicalnight.re. Juste avant balans la rubrik, d'ailleurs, je fais un petit coucou à Lolo du côté de la petite île, qui nous regarde ce soir. Également, Sophie Ligdamis qui dit, donc, bonsoir Dany et Anaël. Ben, Dany, l'émission sans ou, ben, c'est plus pareil, té, même si les filles assurent. Ou la vi, ou la vi, ma di aou sa, ou rès une valeur sûre, Dany. D'accord, l'homme qui valait combien de millions d'euros ? Ah, mi koné pa konbien ou vo, mé an tou ka, ou anbèt anou bien, hein. Ben, c'est ça. Surtout, ou anrozistr anou à notre insu. Ah bon ? Ah non, c'était pas, oui. Non, c'est pas, bah, eh, bah, bref, allez, la rubrique Tropical Girl. C'est parti. Allez, nou anvoy. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi. Des conseils, des astuces et informations avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. Coucou les girls. Alors, mi èspèr ke zot lé an form é de bonne humeur. An tou ka, moin, mi pèt la form kom shak foi ke moin lé avèk zot. Franchement, c'est un réel plaisir de partager avec zot, ben, des astuces, des conseils, des informations, je sais pas moi, même des anecdotes assez rigolotes. Et aujourd'hui, bien évidemment, nou pé pa pas à côté d'un événement ke la toush tout lé girls. Kosa la pasé, Dany, sèt semèn ? Alor, si ou koné pa, lé pa normal. La journée des droits de la femme. Voilà, c'est ça. Lundi 8 mars, donk nou la fété la Journée internationale des femmes, également appelée Journée internationale des droits des femmes. Bon, bien évidemment, hein, comme i di, nou na 365 jours dans l'année, tous les jours, c'est la fête de la femme. Sauf que c'est vrai ke la voulu mettre en avant cet événement, hein, c'est plus pour mettre en avant les droits de la femme, comme nou di, mais c'est vrai que dans le jargon, nou di plus, c'est la Journée internationale de la femme, ke lé célébrée le 8 mars, hein. C'est une journée internationale mettant en avant la lutte pour les droits des femmes, notamment pour la réduction des inégalités par rapport aux hommes. Néna ankor beaucoup, beaucoup de travail, hein. C'est vrai que de plus en plus, na des évolutions, hein, que ce soit en politique, que ce soit dans le travail, que ce soit dans la vie de tous les jours, même dans la société, les femmes i inpoz azot de plus en plus. Même dans la musique, hein, mi parl de la musique parce que moin lé dans le domaine, c'est vrai que lé dur d'inpoz anou à l'heure d'aujourd'hui dans ce monde-là, mais nou tienbo, nou larg pa. C'est vrai que c'est la Russie, hein, pour revenir un petit peu, faire un peu d'historique vite fait, que le premier pays à officialiser en 1921, en faisant un jour férié mais non chômé, jusqu'en 1965. Après, il est vrai que l'événement restera principalement cantonné aux pays du bloc socialiste jusqu'à la fin des années 60. Et c'est finalement dans les années 1977 que les Nations Unies officialisent la journée, invitant ainsi tous les pays de la planète à célébrer une journée en faveur des droits de la femme. Donc c'est vraiment une journée internationale, hein, et pas seulement pour la France, hein. Néna quand même pas mal de journées internationales dans une année. Néna 87 journées internationales reconnues par l'ONU. Donc il fait quand même partie des 87 journées internationales reconnues dans le monde, donc qui reste quand même important. Lé vré, comme i di, hein, plus communément appelée journée de la femme. Mais c'est vrai que c'est la naissance, en quelque sorte, d'une nouvelle mouvance. Et c'est vrai que cette année, nou la fèt une journée de la femme un peu particulier, dans un contexte très particulier. Et cette journée de la femme 2021, c'est vraiment une année basée sur le thème du leadership féminin pour un futur égalitaire dans un monde de Covid, comme i di, hein, pour célébrer justement les efforts considérables déployés par les femmes et les filles partout dans le monde pour façonner un futur et une relance plus égalitaire suite à la pandémie de Covid-19, hein, ke nou parl en long, en large, en travers, et met en lumière des lacunes à combler. Donc c'est vrai que la participation pleine et effective des femmes et leurs accès aux fonctions de direction dans tous les domaines de la vie favorisent le progrès de toutes et de tous. Pourtant, les femmes restent sous-représentées dans la sphère publique. Les postes de décision, comme révèle notamment le rapport du secrétaire général des Nations Unies, hein, nou reparl ankor des Nations Unies, les femmes sont à la tête d'un État ou d'un gouvernement dans 22 pays et elles n'occupent que 24,9 % des postes parlementaires nationaux. Donc c'est vrai que les femmes sont également au premier plan, hein, qu'on a pu voir, de la lutte contre le Covid. Mi revien notamment sur le personnel de santé. Certes, le personnel de santé n'est pas exclusivement, pardon, représenté par des femmes, mais en tant que scientifique, on a quand même beaucoup de médecins, d'aides-soignantes, d'infirmières ki travay chaque jour dans cette pandémie. Bon, bien évidemment, messieurs, azot aussi, hein, il faut vraiment pas prendre ça mal. Il reste quand même un événement de commémoration, hein, parce que nou mèt aussi en avant, ben, toutes les femmes ke la mark anou dans cette histoire. Et c'est vrai que nou, ben, nou parl souvent en métropole, nou parl métropole France, hein, mais aussi à La Réunion, d'une grande dame comme Simone Veil, hein, ke lété à l'origine des contraceptions pour les femmes, une grande liberté pour les femmes, savoir vouloir un enfant quand on le veut et non pas, voilà, subir justement cette maternité, parce que ça peut paraître bizarre, ça peut choquer certains, mais nous, les femmes, on aimerait aussi pouvoir choisir quand on veut être maman. Donc c'est vrai que ça fait partie d'une personnalité féminine qui nous a marqués, mais alors là, au plus haut point. Après, c'est vrai que dans tout ce qui est sphère politique, et qui reste une image, enfin, pour donner une image réunionnaise dans cette sphère politique nationale, on pense notamment à Ericka Bareigts, hein, qui était notre ministre, hein, il n'y a pas encore longtemps, et qui est maintenant maire de la ville de Saint-Denis. Ce sont vraiment des femmes qui montrent que, voilà, nous aussi, on peut avoir une position de, comment dire, femme forte dans le domaine politique, dans le domaine social, dans le domaine public. Et moi, justement, pour pouvoir mettre en avant ces femmes-là, j'ai voulu aujourd'hui mettre en avant une femme qui a marqué l'histoire de La Réunion et notamment de l'esclavage, c'est Madame Desbassayns. Èske ou koné, Dany, sé ki Madame Desbassayns ? Oui, faudra redire un peu plus. Bin voilà, zistoman, pou ke sak lé konm Dani, i koné zis listoir Madam Desbassins, i ant tout la Sin-Zil la. Oui, parske asé souvan nou di oui, Madam Desbassins lé la, i ant ankor lé lié dan lé o de Sin-Zil-lé-O, et cetera. Bin, pétèt parske i rès kan mèm in gran dam de La Rényon, Marie-Thérèse Ombline Desbassins, née Goneau-Montbrun, connue sous le nom de Madame Desbassins, née le 3 juillet 1755 à Saint-Paul et morte le 4 février 1846, à 90 ans à La Réunion, est une grande propriétaire foncière de l'île de La Réunion. Ça montre encore la force, hein, Dani, hein. Tu as vu, c'est vrai que dans ces années-là, en plus, être une femme de pouvoir, c'était encore pire que de nos jours. Donc, elle est l'un des personnages les plus célèbres de l'histoire de La Réunion, dont elle était l'une des plus grandes fortunes, en particulier après la mort de son mari, Henri-Paul Panon Desbassins. Elle est aussi une figure controversée du folklore réunionnais. C'est vrai qu'on, comment dire, qu'on l'a comparée un petit peu à une sorcière. Donc, pour revenir un petit peu brièvement sur sa biographie, héritière fortunée, elle épouse en 1770, en l'église de Saint-Paul, Henri Paulin Panon, dit Desbassins, petit-fils d'Auguste Panon, dit l'Europe, et de Françoise Châtelain, donc de 23 ans son aîné. Il lui donnera 11 enfants, dont Philippe, Charles et Joseph Desbassins. Par le mariage de sa fille Mélanie, elle devient aussi la belle-mère du comte Joseph de Villèle, ministre de Louis XVIII, pardon, et de Charles X, qui donnera son nom au domaine de Villèle qu'on connaît bien et au musée de Villèle, hein, qui existe toujours et qui fut l'une des demeures de Madame Desbassins, hein. Comme je disais, je parlais d'hanter les lieux. Souvent, on dit que justement, le domaine Villèle, le musée Villèle est encore hanté par l'esprit de Madame Desbassins. Bon, c'est pour rigoler un petit peu, mais écoutez, on est libre d'y croire ou non, hein, après, chacun sa croyance. Après la mort de son mari en 1800, elle gère le patrimoine familial avec une remarquable habileté et fermeté et apparaît à cette occasion comme une femme de trempe à la santé de fer, travailleuse et organisée. Son immense propriété, qui s'étend sur plusieurs centaines d'hectares, notamment à Saint-Gilles et au Bernica, employait en 1845, écoutez, plus de 406 esclaves, d'après son testament, respectivement 295 et 111. Ils travaillaient essentiellement à la culture du café et de la canne à sucre, la seconde se développant désormais plus vite que la première. Donc, Madame Desbassins acheta une glacière en altitude. Les esclaves cassaient la glace en morceaux, puis les transportaient pour elle jusqu'à Saint-Paul, puis jusqu'à la rivière des Pluies pour son fils Charles. Vous imaginez quand même la charge de travail qu'il y avait pour ses esclaves. Avec ses fils, Madame Desbassins développe l'industrialisation de la culture de cette plante. D'une ferveur religieuse intense, elle peut dès lors faire construire en 1842 une chapelle destinée à sa famille et ses esclaves, dont, non loin de sa maison de Saint-Gilles-les-Hauts, la chapelle Pointue. Elle s'éteint le 4 février 1846 à l'âge de 90 ans. Donc, souvent on dit que Madame Desbassins, c'est une double représentation, hein, parce que c'est vrai, très controversé. Le personnage de Madame Desbassins est un enjeu de mémoire important sur l'île de la Réunion et fait partie de son paysage littéraire. Pour Jean Barbier, ces représentations cristallisent le malaise et les peurs de la société postcoloniale. Décrite comme une personne généreuse et admirable par une partie des colons de son époque, elle est perçue comme un personnage mauvais et cruel avec ses esclaves par la tradition populaire. Ses partisans vantent la chapelle qu'elle avait ouverte pour la famille et ses esclaves, et surtout le seul hôpital des esclaves de l'île, construit par ses soins. Donc ça reste une personne controversée, mais qui reste quand même plus ou moins généreuse. À l'inverse, dans les récits populaires créoles, elle est souvent associée à la sorcière Grand-Mère Kale ou au diable, et on lui attribue des crimes abominables parce qu'elle symbolisait l'esclavagisme lui-même, le mauvais maître par l'excellence, ou parce que sa place de femme entrepreneur a pu susciter beaucoup de crispation, hein. Des expressions lui sont associées pour décrire un comportement abusif. Et des légendes racontent que les éruptions du volcan du Piton de la Fournaise seraient en fait des supplications des ouvriers travaillant près de son ancien domaine. Donc, On murmure alors que Madame Desbassins aurait utilisé le sang des esclaves pour fabriquer des pierres de mortier. Franchement, les légendes entourant son personnage et sa biographie ont inspiré certains auteurs, comme le poète réunionnais Boris Gamaleya, avec Le Volcan à l'envers, ou Madame Desbassins, le diable et le bon Dieu, décrivant ainsi Madame Desbassins en confrontation avec le diable et les esclaves marrons, ou encore Jean-François, pardon, Samlong avec son roman historique éponyme. Plus récemment, en 2006, c'est Yves Manglou qui a écrit Kaloubadia, Madame Desbassins, un conte entièrement en créole réunionnais. Puis enfin, en mars 2015, Madame Desbassins, mythe et réalité d'une icône de l'esclave, réalisé par William Cali, avec l'aide de l'écriture de l'historien Sudel Fuma, hein, qui s'en est allé il y a pas encore longtemps, et produit par Kapali Studio et France Télévisions, a été diffusé sur la chaîne très regardée à La Réunion. Des spécialistes comme la conservatrice de musée de la Compagnie des Indes de l'Orient, Marcel Dorigny, maître de conférences à l'Université de Paris, des écrivains et historiens régionaux ont aussi collaboré au film. Donc tout ça pour vous dire quand même que Madame Desbassins reste une image forte de notre histoire à La Réunion, et notamment l'histoire des femmes, parce qu'elle a su en elle seule gérer des esclaves, gérer une propriété. Donc ça montre vraiment qu'une femme aussi peut. Quand on peut, quand on veut, on le peut. Voilà. Tout ça pour vous dire, encore une fois, mesdames, une bonne fête de la femme, hein, même si c'était lundi, c'est pas grave. C'est tous les jours notre fête. J'espère que cette petite histoire sur Madame Desbassins vous a plu. C'est vrai qu'on entend et on entend encore et encore, ben, des histoires sur cette fameuse histoire. Mais moi, je voulais brièvement vous montrer justement l'histoire d'une femme forte qui a marqué l'histoire à la fois dans un contexte assez particulier, là où il y a eu des esclaves, et un contexte où c'est vrai que l'image de la femme n'était pas forcément associée avec du pouvoir. Voilà. Sur ce, Dani, je fais un gros, gros bisou à tout le monde. J'espère que vous avez apprécié le petit moment qu'on a passé ensemble, petit moment d'histoire, et oui, parce qu'il le faut parfois. Et sur ce, je vous dis à très bientôt pour de nouvelles histoires, conseils, informations. Bisous, bisous. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi. Des conseils, des astuces et informations avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. En tout cas, merci Anaëlle pour la rubrique de ce soir. Voilà, il y avait aussi des réactions quand même de la part de Maria également, ke mi va lir. Donc, bonsoir, c'est Maria. Un gros big up à toute l'équipe Télé Kréol et Kréol FM également. Un petit coucou à Thierry et à Sylvestre également. Voilà. Moi, je voulais faire un petit coucou à ma maman qui m'a envoyé un petit message en privé en me disant : « Ah là là, ma puce, à fond dans l'histoire de Madame Desbassins. » Et oui, maman qui écoute aussi et qui est attentive comme chaque fois que je fais l'émission. Merci à toi. Alors, il y a Maria qui dit : « Une journée de la femme lé tro fèb, mèt omoin in moi pou nou fété. Ok pou tous, ke nou fé lésklavaj lé aboli, tan mié pou nou. Un petit coucou à Anaëlle. » Coucou à toi, et comme on l'a dit, hein, c'est pas un mois, c'est 365 jours de l'année. C'est la journée de la femme. Donc voilà quoi, nou donn la vi, nou élèv, nou travay dur, enfin, nou fé tout ce qu'il faut pour pouvoir aussi montrer que nous aussi, nou lé ti madam, mais voilà quoi, nou néna la fors. Il faut bien avoir la force en tout cas pour... Ben, il faut, il faut, on n'a pas le choix, hein. Faut avancer dans la vie. Après, encore une fois, mi di pa lé bonom i vo pa non plus, hein, parske zot i fé osi parti de l'histoire, é si zot té pa la, nou té pé pa donn la vi non plus, parske, kom i di, hein, pou fé in zanfan, i fo in mésyé avèk in madam. Mé voilà, nou travèrs kan mèm pa mal de shoz, é mi trouv ke lé ankor domaz ke sak nou fé lé pa asé mi an valèr. Mé bon, nou nora tout une vie et encore des années et des années à combattre ça. La u déza une grande évolution depuis, donk nou estim anou kan mèm ere. Il y a un message également arrivé au 06 92 170 862. Bonsoir monsieur et madame, souhaite azot une bonne soirée, ou lé bien bèl madame. Oh, mèrsi, sé zanti. Madam, par kont, i vièyi in ti pé, in, ma pankor shové blan. Mé an tou ka, mèrsi, mésyé. Koman, konm i rodone aou le bonsoir, é mèrsi bokou pou le ti konpliman. Sé zanti. En parlant de ta maman d'ailleurs, donc, qui vient d'envoyer un petit message également, qui dit : « Bonsoir Dani, ma nana, attention, té gingn somèy dans l'histoire des bassins. Bisous azot. » Non, mé té gingn pa somèy. Ah, mé, ah bon, maman, non, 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 i gingn pa somèy. Ma la rakont sa tèlman avèk vivassité ke té inposib té gingn somèy. Oui. Dani, de tout fason, ali, ou koné, in. Mèm dan son bann prop zistoir, li gingn somèy. Ah oui, j'étais captivé par l'histoire d'Anaël ce soir. Ah oui. Ben, ékout, ben oui, in, i rès kan mèm in istoir inportan. Ma voulu rès brèf, mé défoi, ou pé pa squeeze sèrtin shoz, ou lé oblizé èt brèf, mé an mèm tan de rakont in pan de listoir, in. I fé parti vréman de nout istoir La Rényon, sirtou dan in périod asé difisil. Nout tout i batay déza asé pou sa. Moin, mi di nou lé bien loti an vivan dan se nouvo milénèr la. Donk, voilà, koi. Fo profité de sak lé zayé la fé pou nou. Sé sa, sé sa. Si zot néna dé ti mésaz a fé pasé se soir an dirèk a la radio ou mèm an télé, in, donk 06 93 488 996, 06 93 488 996 également, donc le premier appel sur le standard. Zot i repar avèk in kado se soir, an spésial vakans. Oui, parske nou lé an mod vakans se soir. Donk, alé, sé parti. Eh oui, oui. Bah oui, in, mi fé in gro bizou a tout lé pèrsone ke lé an vakans. Sé sa, sé sa. In gro, gro koukou a tout lé pèrsone ke lé an vakans aktièlman. Anaël lé pa an vakans, konm moin, nou lé pa an vakans, mé bon, sé pa grav. Non, mé pa an vakans. Ouais, sé sa. Défoi, sé pa grav, in, shakinn son tour, nou sra an vakans la proshèn foi. De tout fason, konm lé an vakans, mi lé pa la, moin, ou koné. Oui, ou sava an Grès. Ah, quoique. Ah, mais j'espère bientôt, hein, j'en ai marre de voir ces images-là, hein, sur les réseaux sociaux, hein. Oui, sé sa, donk. J'irai un jour. Un jour, sé moin va anvoy aou in foto avèk mon aparèy ke ma va tiré. Ma va tir égzaktoman la mèm foto ke ma la pu rékipéré. Sa sra mon challenge. Oui. Sa sra mon challenge de faire la même photo d'une des photos ke ma la pu partajé depuis au moins un bon 4 ans, mi partaz azot ma passion pour la Grèce, mon rêve de visiter ce pays-là. Et le jour où ma fé in foto avèk mon téléfone, pèrsone va kroir amoin. Sé sa, parske ou la tèlman mèt foto ke nou kroi pi ou. Hein ? Bon, sinon, oui, mais écoute. Sinon, fé konm sèrtin, i mèt, oui, je suis actuellement à Paris, Non, moin, mi fé pa konm ou, moin. Ah, ou la, ou lé tro mantèr. Ma di, fé konm sèrtin, ma di, fé konm sèrtin, ma pa di konm moin. Oui, moin, mi fé pa konm ou, moin. Non, mé moin, mi di pa mi lé an Grès konm mi lé pa, moin. Alor, ou kroi... Moin, ou koné, konm i sra vréman, la. Li kroira pa ou. Bon, dira pa ou pou la pèn. Oui, li dira pa ou pou la pèn. Non, non, mé de tout fason, ben, non, li dira pa ou. Oui, ben, de tout fason, si Anaëlle est absente, justement, lors d'une émission, c'est parce qu'elle est en Grèce. Ah, bah oui. Ah, tant qu'à faire, hein. Oh, mon Dieu. Mais bon. Si seulement, j'espère repartir bientôt avec le temps qu'on vit là. C'est compliqué de se projeter, mais bon, ma foi. On rêve, hein. Le rêve reste permis. Ouais, c'est ça. Et c'est une réalité. Voilà. Voilà. C'est ça. Également ce soir, le temps que, parce que ce soir, nos invités, c'est Suzy et François, justement, Bellerose, qui, ben, qui tarde pas pour arriver également ce soir, donc dans moins de 5 minutes également. Ah, cool. Nou rapèl azot kan mèm ke ce soir aussi, donc, parce que nou la anonsé le nouveau jeu, donc les boîtes de Dany. Donc, notamment, donc, qui arrive pour le mois d'avril. Mé la, mi donn azot kan mèm petite information comme ça, juste pour, voilà quoi, comment on dit, donne l'eau à la bouche. Donne l'eau à la bouche. Voilà, donne l'eau à la bouche d'ailleurs pour le mois d'avril. C'est pas un poisson d'avril, hein. Pour le mois d'avril, donc le nouveau jeu, donc les boîtes de Dany. Donc, chaque semaine, donc une boîte à ouvrir, donc avec un indice. Donc, chaque, voilà, avec un indice. Ah, cool, ça. Et notamment, donc, l'indice sera donné chaque mercredi soir et le tirage au sort, donc, ça va se faire, donc, chaque dimanche soir. Voilà. Et le grand tirage au sort, justement, avec toutes les personnes ke la gingn les bonnes réponses. Et donc, le premier dimanche du mois, enfin, le premier dimanche du mois, donc, sur le plateau de la télé. Voilà, donc, notamment, beaucoup de cadeaux à gagner, justement, un événement, enfin, un jeu vraiment pour le mois d'avril jusqu'au mois de mai. Voilà, donc, restez bien, en tout cas, connectés sur les réseaux sociaux également, parce qu'on aura aussi des indices sur les réseaux sociaux, également donc en télé et en radio. Voilà, et puis donc, les petites vidéos aussi des animatrices de Tropical Night, voilà, donc aussi qui donnent azot des indices par vidéo. Voilà, donc c'est prévu. Voilà, donk mi anons se soir an dirèk, hein, ke lé prévu ke, ouais, parske Anaël lété pa o kouran. Ben voilà, donk, voilà. Moin, mi lé zamé o kouran, moin. Déza, mi té pa o kouran, sété moin té fé lémision se soir. Non, mi rigol kan mèm. Si, si, bah, dimansh, mi èm bien, mi èm bien rigolé. Mi èm bien fé dé blag. Oui, bah, tanzantan, ou fé dé bone blag kan mèm, hein. Donk, a in moman doné, i fo lé imorist, apré, artist, imorist, sé cool. Ékout, poukoi pa ? Ki sé ? Moin la touzour èmé, o fèt, an réalité, fé rir lé jan, hein. Mi rann amoin kont ke moin na la blag fasil. Moin na la tchatch fasil é vréman, lé instinktif, lé natirèl. Donk, poukoi pa, ki sé, ben, i pé sa. Oui, oui. É moin, mi vé bien voir Manu, an fèt, an tan ke komédièn, justeman. Ah non, mé Manu, sé la blag inkarné, sèt fanm-la. É ben, d'ayèr, le tan ke François Bellerose é Suzy ki ariv, mi va éséy apélé justeman. Alor, atann 2 segonn, mi néna in mésaz arivé. Lol, donk, Dany, mi èm bien takine atoi, kar ou té bien konsantré dan listoir, é bon anivèrsèr a ma fiyèl, Inela, pour hier. Donc ça, c'est de la part de ta maman. Oui, c'était l'anniversaire d'Inela hier. Je lui fais un gros, gros bisou. Et demain, c'est l'anniversaire de Guillaume. Donc, on fête pas l'anniversaire avant, mais voilà, je lui fais un gros, gros bisou au chéri de ma sœur qui fête son anniversaire demain. Petit coucou aussi à Gabi, mon petit garçon chéri, et qui est en vacances, et à Maïlou, Maïlan, mon petit neveu. Eh ben, j'en profite, je fais des messages aussi, j'ai le droit, hein, Dany, hein. Oui, ben, de toute façon, on est dans une rubrique bientôt là, qui va s'appeler les coucous. Coucou, c'est nous. Les coucous. Les coucous. Les coucous des animatrices. Les coucous des animatrices. Voilà. Alors, èske ma la not bien le numéro de Manu ? Allez, c'est parti, Manu, nou ariv out kaz se soir. Nou kas in ti pé le kui aswar, le tan ke Michel i suiv lémision la. Ah, bah, écoute. Oui, allô ? Ah, oui, allô ? Allô, allô ? Oui. Bonsoir, ça va ? Manu ? Bon. Ah, mi antann pa èl. Ah, ou antann pa ? Ah, ben voyons. Non, mé la pa pèrsone pa apélé aswar. Ah, la, mi antann. Ben non, on appelle l'humoriste. Hein ? Bonsoir, Manu. Bonsoir, ma petite Manu. Bonsoir, bonsoir. C'est qui ? Je reconnais pas la voix, c'est très loin. C'est Anaël. Atann, mé ou la di devine ki sé. Ce soir, j'ai une voix siave, Manu, c'est pour ça, on reconnaît pas ma voix. Ah, c'est Anaël. Ah, ben oui, mais qu'est-ce qui t'arrive ? Ben, je sais pas, Dany, sa, sé son lotèr, sa. Li fé mèt amoin in gro mèrkredi soir, demoun lé fatigé, pa ti travay. Oh, pauvre chérie. Oh là là, c'est Dany, hein. Alors, moi, m'a dit Manu, Manu la di non, je suis trop fatigué là, voilà, et ce soir, tu dors pas chez moi. Oh là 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 là. Voilà, èl la di amoin, mi fé bosé dimansh, mi fé bosé mèrkredi. Arrête. Si, si, bah, si, sérieusement. Bon, alors, comme c'est moi l'appel du soir, j'ai droit à quoi comme cadeau ce soir ? Encore un bouquet de roses qui arrive encore ? Ah non, sé ou falé ou té apèl, hein. Sé pa nou falé apèl anou, aou, hein. Ah, moi, m'en fous, la di premier appel, premier cadeau. Alors, ce soir, c'est quoi, Dany ? C'est le quatrième bouquet de roses que m'a pas vu venir, c'est ça ? Ouais, c'est le quatrième bouquet de roses. Voilà, donc, lot foi ma di mi té off trois, maintenant c'est quatre. Quatre, d'accord. À la fin de l'année, on aura, enfin, oui, bah, écoute. Mon cercueil sera recouvert de fleurs. T'as vu, quand elle a de l'humour, hein, t'as vu, quand elle a de l'humour, hein, tu vois ? Ah non, mais Manu a toujours de l'humour. Bah, écoute, on est mercredi, tout est permis. Ah bon ? Merde, non, c'est vendredi, tout est permis, pardon. Non, mais aou dimansh, c'était tout est permis avec ou dimanche dernier. Ah ouais, non, dimanche, elle s'est lâchée, là, Manu, hein. Voilà, c'est bon, je crois. Ouais, lâcher Manu dans la forêt. Lâcher Manu dans la forêt. Allez, les Bleus, allez. Pas mal, non ? Oui, c'est pas mal, Manu. Moi, j'aurais dit, au lieu d'aller les Bleus, allez les poules, allez. Allez, le coq, allez. Ah, le coq, le coq, le coq sportif. Voilà. Manu, c'était juste l'appel du soir, en tout cas. Voilà. Bon, allez, j'ai le droit au petit cadeau. Bon, bisous à tout le monde. Allez, aussi. Manu, je dors chez toi ce soir. Voilà. Tu dors chez moi ce soir, comme tous les soirs, Dany. Allez, bonne soirée. C'est son cadeau. Voilà, c'est ça. Allez, merci Manu. Allez, ciao, bye bye. Bonne soirée. Bisous à vous, bye bye. Bisous, bisous, bonne soirée. Alors, ben, ça a coupé Manu, hein. En tout cas, voilà. Également, ce soir, donc, bonsoir, Suzy. Oui, il y a nos invités qui s'installent. On s'installe, bonsoir. Bonsoir. Alors, juste, on va faire ça en direct ce soir. Il faut juste changer le nom de la marque du téléphone. T'as oublié de changer ce soir, donc il faut juste changer le nom. Ah, zut. Ah bah oui, hein, on fait pas de la pub ce soir pour la marque du téléphone. Bon, voilà. Le temps, justement, de le changement, ce soir, nou va fé deux chèques. Oui, deux chèques. Ah, donc, une à 500 euros. Ah, oui. Deux chèques. Voilà, un à 500 euros, donc le chiffre 500, 500, donc zot i anvoy le chiffre, donc 500 par SMS au 80 90, ou sinon, donc le chèque de 1000 euros à gagner, notamment donc 1000, enfin, cash par SMS au 80 90, cash par SMS au 80 90. Suzy, est-ce que tu peux changer juste la marque, juste changer le nom, s'il te plaît, Ah, pour, comment on fait ça ? Attends. Parce que là, ah bah oui, mais il fallait faire juste avant que, quand tu te connectes. Voilà. Faut le faire avant de se connecter. Quand on se connecte, normalement, on te demande le nom. Ah oui, c'est vrai. Attends, mais il faut que je désactive à nouveau. Attends. Voilà, c'est ça. Le temps, voilà, donc, désolé en tout cas pour ça, mais bon. Dani, Dani, oui ? Juste le temps qu'il se reconnecte. J'ai mon papa qui est un petit peu jaloux parce que j'ai fait un coucou à maman, mais pas à lui. Donc, mon petit papounet Thierry, je lui fais un gros, gros bisou également. Parce que j'ai droit à des messages en privé là pour me dire, ouais, papa est pas content parce que t'as fait coucou à maman, t'as pas fait coucou à papa. Ah bah, aussi. Ah ben, moi aussi, mi sa gingn la blag, sa. Bah oui, on fait coucou de maman, on fait pas coucou de papa. Putain. Ben non, mais papa, c'est spécialement semaine de la femme, hein, donc voilà. Bah oui. C'est vrai que t'as permis à maman de mettre au monde trois belles filles, mais bon, malheureusement. Bah oui. Voilà, quoi. Bah, justement, ma la rankont juste une seule, hein, et les deux autres, ma jamais rencontré, donc. Écoute, ou la pankor rankont les deux autres. Ou voi amoin la ? Oui. Ou voi amoin la ? Oui. Voilà. Et tout aussi bien. Ah bah écoute, voilà, il faut faire, il faut faire. Peut-être que aussi, Mais en pliable seulement, hein. D'accord. Eh, mais pourquoi, ah bah c'est toujours, ah bah voilà, mais je pense que ça a changé là, non. Mi pans ke nou noré dû mèt les trois sœurs en fait pour animer l'émission Tropical Night Live Tour, les Tropical Girls, hein. C'est bien ça, hein. Écoute, non, elles sont pas dans le même délire que moi, hein. Donc c'est pas du tout la même chose. Éventuellement, peut-être la deuxième et la dernière, Bah, écoute, tu connais, hein, les jeunes de 20 ans. Genre, on est vieux, nous, là. Alors, comment elle Mais elle est quand même plus jeune que nous. Comment s'appelle ta sœur de 20 ans ? Ivana. Ah, Ivana. Bon, Ivana, si tu nous regardes ce soir, justement, on regarde ce que Anaëlle t'a dit, hein. Voilà, hein. Tu vois, les jeunes de 20 ans, voilà. Non, mais oui, les jeunes de 20 ans, c'est pas pareil. Et, ben, mon autre sœur, Sloane, qui s'appelle, ben, elle serait un petit peu plus dans le délire. Peut-être un jour invitée, qui sait ? Bah oui, bah, ça sera très prochainement, hein. Ben voilà, qui sait. Ça sera la... Pour la journée des sœurs. Voilà, pour la journée des sœurs. Ça existe pas dans le calendrier, ça. Non, faudra faire la journée des sœurs. Voilà, ça c'est cool. Voilà, la journée des sœurs. Ah, nos invités sont revenus. Voilà. On est là. Ça c'est cool, ça. Oui, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est cool. Oui, voilà. On vous voit très bien, il n'y a pas de souci. D'accord. Bon, ça va, tous les deux ? Ça va très bien, et vous ? Bah, ça va, écoute, hein. Très bien. Je te présente Anaëlle. Chaudement, mais ça va. Chaudement, ben nous, froidement, alors. Ah ben oui, là-bas. En tout cas, enchantée. Enchantée. Il fait combien de degrés là-bas, du côté de Paris ? Bon, il faisait un petit peu froid quand même aujourd'hui. Ce matin, en tout cas, on avait 1 degré, alors il fait froid. Ah ouais, c'est clair. Ouais. Nous, avec notre 29 degrés, Oh, c'est trop bon. Tu nous nargues, là. Ou 35 degrés, hein. Un petit peu, un petit peu. 35 degrés, ça arrive aussi, 35 degrés, hein. Ça arrive, ça arrive. 35, ouais, il fait chaud, 35. Oui, ça fait chaud. Ah oui, en ce moment, ça oscille entre 29, le minimum, et 35, le maximum. Waouh. Voilà. En fait, le 35, c'est l'âge d'Anaëlle. Oh non, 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 non. J'ai encore un petit peu de temps avant. Ah, d'accord, ok. Ça va. Bon. C'est un bel âge de toute façon, hein, 35 ans. Bah oui, hein. Voilà, c'est ça. Voilà. C'est ça. Alors, du coup, donc, Suzy et François, donc, enchanté en tout cas pour ce soir. Merci justement pour cette interview. Eh ben, d'ailleurs, Suzy, justement, t'as démarré en tant qu'animatrice à l'époque. Hein ? Oui, c'est ça. Ah, j'étais jeune, hein, j'avais 15 ans. Ah ouais. Et j'étais animatrice radio à une radio en Guadeloupe, à Sainte-Anne, et je faisais une émission, je jouais de la musique, des petites ballades, la musique douce pour les personnes âgées, pour faire des dédicaces, et voilà, pour les couples, en fait. Ah, c'est cool, ça. C'est où, à Sainte-Anne ? À Sainte-Anne, oui. À Sainte-Anne. Eh ben, pas trop loin de toi, Naël. Non, je plaisante. Voilà. Moi, à l'heure d'aujourd'hui, je fais la radio à Sainte-Anne-de-la-Réunion, mais voilà. Ah ! Coïncidence ! Eh ben oui. D'accord. Et du coup, c'était à 15 ans, donc, et l'école... Oui, j'avais 15 ans. Et l'école à côté, du coup, t'es... Ben, j'étais à l'école, hein, je faisais cette émission le samedi, en fait. Tous les samedis, j'allais faire mon émission et puis j'étais payée, j'avais un petit peu de sous pour me faire de l'argent de poche, en fait. Non, c'est cool, ça, c'est bien, Dani. Il faudra mi négosié, parce que moi, déjà, ma pa 15 ans. Voilà, plus. Ah oui, lé vré, oui, et c'est pas bon, hein. Bah, non, j'ai 15 ans de plus, là, du coup. J'ai 15 ans de plus, de 15 ans. Allez, il faut demander plus aussi, hein, pour être payé plus, c'est ça. Voilà, non, mais Suzy, 50 %. Non, mais Suzy, autant l'âge, c'est une mauvaise idée. 50 % de plus et autant le salaire. Exactement. Non, mais... Non, mais elle me soutient, hein, en tant que femme. Ah bah, eh, on est des femmes, hein. Alors, voilà, c'est ça. Non, non, mais Suzy, c'est, en plus, c'est elle la directrice d'antenne de Tropical Night, donc, et en plus, là, voilà, il faut me payer plus. Allez, on part sur le standard, allô ? Allô ? Bonsoir. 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 À qui ai-je l'honneur ? C'est Jessica de Saint-André. Jessica de Saint-André, bonsoir. Bonsoir, Jessica. Alors, bonsoir. Du coup, ou vé pasé in ti mésaz ? Oui. Vas-y, on t'écoute. Nou ékout aou. Alors, ma mi pas in mésaz, in mésaz d'amour, hein. Ah, ben, vaut mieux, Jessica, lé méyèr, hein, mésaz d'amour, hein. Ah oui, ben, sé sa le méyèr, hein. Alors, mon mésaz d'amour sera, ben, pour mes trois prunelles, hein. Pamela, Laurine, Tyrone. É apré, nana le bann pièce rapportée à côté. Mi ador. Ben, non, sa, sé in blag, sa, mi koné. Sera Jérôme Dartin, le coiffeur de barbershop. Ah. Sa, sé mon zann, ben, sèt ané, li la donn amoin le pli bo kado. Ah oui, sa, sé le pli bo kado. Anfin, sé pa sèt ané, sé lané pasé, sa, solman sa. Ah. Voilà, ben, sa, sé in mésaz, sa, sé pou mon fitir zann, parske, ben, li lé pa ankor mon zann, hein. J'adore, Jessica. Non, ou na rézon, ou na rézon, ou na rézon, fo dir fitir ankor. Lano, apré, sera le zann, hein. Voilà, ou na rézon, ou na rézon. Moin, mi akès sak ou di, moin. Ah oui, parske, ah oui, koméla, la vi lé dir. Ah oui. Arèt in pé don. Eh ben. La vi lé dir, sa, konfitir, té. Ah, té, sa, sé ma blag osi, sa, madam. Ah, té, la, ou di bon afèr, la. É par kont, la, i apèl rienk madam, i apèl pi madmoizèl, la, parske la pi la zèl, la, di. Ay, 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 mon Dié, non, la zèl, la touzour sa. Na touzour la zèl, la di, i apèl madam, té, donk i apèl madam, la pi la zèl. Ah, sa sé dan la tèt. La zèl lé invizib. Ah, voilà. Eh, rogard in kou d'out frigo, sa pou la zèl volay. La zèl volay, li na morso de poulé. Ah, ben voilà. La di, koméla morso de poulé, ou koné, sé le bann ti kuis la koté la zèl la. Ah. Ben oui, effectivement. Sa i vé dir ke sa sé la klas, koi. Ah. Kan i di le manshon, la, i vé dir sé la klas, bébé. La klas, bébé. La klas, bébé. Ben, eh ben, par kont, aswar la, moin, mi vé pas in bon mésaz, moin. Oui. In mésaz lamour mèm, hein, parske, ah, moin, mi propaz lamour, é, ben, apré, lamour, li akord avèk zanfan, tousala, hein. Ah oui, la fami, hein. É sé sak i fo. É aswar, mi fé in gro big up mon fiy, mi éspèr bien antann pa moin aswar. Sé Pamela Clorat, sé médaillée d'or Jeux des Îles, é 800 mèt, sa. Sa mon fiy, sa, Pamela Clorat. Mi éspèr aswar li antann pa moin. Ah. Sé bien. Oui, ben, mi fé in gro big up, parske sa mon shanpione, sa mon fièrté, sa, ah oui. Voilà. Ah, sé bien. Ben, sé bien d'antann la fièrté d'une maman. É amoin, aswar, mi mèt ali anlèr dési Télé Kréol. É mi fé ali in gro big up, é mi di ali mi èm ali, sa mon fiy, mon promié fiy, hein. Le promié mèm. Apré, nana ankor dot dèrièr, sa, hein. Ben, sa, sé le promié, sa. Ben, le promié, la ras. La pa la ras, hein, la ras, la ras. Ah, ben, konm i di, hein. Ouais. I voi la fièrté, i voi la fièrté, sé bien sa. Ah oui, ah oui. De tout fason, ali, ou koné, hein, 974 la, ou koné, hein, la fièrté, nou lé la, nou, hein. Ah oui, nou big up tout, nou big up tout bann sportif an déor, hein. Atann, fé in parantèz vit fé sa. É big up tout bann sportif an déor, hein. Big up azot, parske la fors sé nou, hein. É lélit sé nou, oubli pa, hein. Ah oui, hein. Big up azot. É par kont, anou sé 440 laba, sé Saint-André, hein. Sé la klas, bébé. Sé totalman timat. Ah, cool. Non, nou plézant. I fé plézir, an tou ka, lo mésaz. Mésaz d'amour, sa, in mésaz d'amour pou tout La Rényon, pou tout linivèr. É bin, nou big up azot, é sé la journé de la fanm, la fèt de la mami 2.0. É nou fé tout an in. Pa konm moin, Shengo, hein. Ah, nou tout an in, nou. Lélit, sé nou. Ah, té, bin, té, madam lé motivé, néna la, néna la blag aswar, sé bien, sé bien. Ah, la motivasyon, sa lé la dopi dan lo plasinta, sa, té. Ah, nou, sé lélit, sé nou, oubli pa. Ah oui, sa lé sir. Sa, sé sir. Bon. Totalman timat, la di aou, té, révèy pa tout Saint-André. É tout Saint-André, té, koman ou pé révèy tout Saint-André, té ? Bon, an tou ka, Jessica. Ah, i fo timat i ésplik amoin koman li révèy tout Saint-André ansanm èk tantine, hein. Totalman timat, ou révèy tout Saint-André. Ah, fo ésplik amoin sa, frèr, mi konpran pa, moin, la. Bin, ékout, nou va poz la késtion épi nou va revenir vèr ou. An tou ka, Jessica, mèrsi. Oui, ma poz la késtion an live, moin, parske mi konpran pa, moin, té. Ah oui. Troi pi, koué. Bon, an tou ka, Jessica, 440 la baz, hein. Ah oui, lélit, sé nou. En tout cas, merci Jessica pour l'appel de ce soir. É mèrsi azot, é mi èm azot, koné. Ah, ben, mèrsi. I love you, La Réunion. Mi èm azot. É koné, bonne soirée, Jessica. Mi èm aou kanmèm, té. Mi èm aou, té. Mamou toutou, big up. Merci en tout cas, Jessica. Merci. Waouh, waouh. Big up, ah ouais. Merci, merci. É big up tout La Réunion, big up Thierry Araye. Anbosh amoin, mi di aou, mi travay bénévol. Mi nétoy biro, mi an fout, é big up azot, hein. Allez, big up, big up. Allez, big up, big up, bonne soirée. Sa sé Sophie de la Cressonnière, big up, hein. Allez, merci en tout cas. May pa kabay. É hashtag mélanz pa. Kas may pa. Koné zot. Ouais, koné. Allez, merci en tout cas, Jessica. Allez, toujours footing sur le boulevard Sud, hein, nou suiv aou an live, mec. Allez, allez, mi sera obligé de raccrocher. En tout cas, Jessica, merci. Très bonne soirée. Thierry Araye, oubli pa moin. Hashtag mélanz pa. Lé bon. Allez, merci Jessica, mi sera obligé de raccrocher. Bah voilà, li la raccroché. Merci en tout cas. Ah, en tout cas, dans la joie, Jessica, ce soir, hein. Ah ouais. Ah ouais, dans la joie, hein. Alors là, ou la fé ma soirée, là, Jessica. Ça, c'était the message d'amour qu'elle a propagé, hein, dans le 974, hein, c'est clair. C'est ça. Ah oui. Qui a atteint jusqu'à Paris, hein. Ça, je vois, atteint Paris, hein. Ah oui, tout à fait. En tout cas, il y avait des personnes qui nous ont appelé justement sur le 06 92 170 862. Il faut basculer sur le 06 93 488 996. Alors donc, Suzy et François, justement, comment la rencontre, enfin, comment la rencontre, justement, comment ça a été, ah, mi gingn pi kozé. Alors, comment la rencontre a été passée ? Comment s'est faite votre rencontre ? Voilà. C'est ça, parce que Comment s'est faite notre rencontre ? Alors, tu veux parler un petit peu, François ? Ouais, en fait, c'est dans un groupe de live qu'on s'est croisés, puis il y a un feeling qui s'est passé. Et c'est comme ça la connexion s'est faite, en fait. D'accord. On a décidé de mettre notre force à nous deux ensemble pour pouvoir créer un truc ensemble et faire cet album. Ah, cool. Et quand s'est fait justement cette rencontre ? Ce feeling, justement, ça s'est fait quand ? Ça fait déjà 3, 4 ans, François. Ouais, c'est en 2000, Ouais, ça fait 4 ans. Ben, voilà, et on répétait en fait de la musique dans un groupe. Et puis j'ai vu François, j'ai dit, waouh ! Ça, c'est, la connexion est passée tout de suite, le truc est passé, on s'est dit, allez, on a parlé, on a discuté un petit peu, et puis on s'est rendu compte qu'on écrivait, qu'on aimait les, on avait un petit peu les mêmes goûts, en fait. D'accord. D'accord. Et notamment, donc, un duo qui s'appelle, comment ça s'appelle, le duo ? L'album ? Oui, l'album également. Flanm a lamour, Flanm a lamour. D'accord. Et ça parle de quoi, cet album ? Alors, en fait, c'est l'album et ça parle d'amour. Toutes les chansons parlent d'amour, en fait. Ah ouais. Décidément, on est plein d'amour ce soir, hein. Ah bah, il en faut, hein, il en faut sur la planète, il en faut d'amour, hein. Cet album parle d'amour et puis on a décidé, en fait, de faire un album assez varié. On a mis plein de couleurs musicales, en fait. On a mis de la biguine, du gwoka, du zouk. Il y a une petite touche de konpa dans un des morceaux et c'est varié, que, voilà, que les gens puissent se reconnaître dans plein de styles de musique, en fait. Voilà. D'accord. Et dans un titre également, donc, qui s'appelle An té ja palé ba, c'est ça ? C'est ça. Donc, ça parle toujours d'amour. C'est d'amour, en fait, c'est l'histoire d'un couple. Et le mari qui, bon, il a pas été couché, mais il s'est retrouvé sous le palier, en fait. Il a oublié de rentrer, c'est ça ? De rentrer, et puis, quand il est arrivé, il a trouvé les clés sur la porte, en fait. Il faut dire qu'il aimait beaucoup rester dehors, c'est surtout ça, hein. Ah. C'est le problème des hommes. Oui, oui, oui. En plus, il y avait pas le couvre-feu à l'époque, donc du coup. On a tout compris. Maintenant, ils peuvent plus trop, maintenant. Je suis sûre qu'il trouve la petite faille quand même, hein. Ouais, c'est vrai. Les hommes trouvent toujours la faille. Bien sûr. Bon, bah, du coup, François, on est deux ce soir, hein. On est 50-50 ce soir, hein. Ouais. C'est pas... Deux femmes, deux hommes, hein. 50-50. Même lorsqu'on est 50-50, les femmes, elles ont toujours le dernier mot. On est toujours les plus fortes. Moi, je dis, C'est clair. Ah oui, on a toujours le dernier mot. Ah oui, c'est sûr. C'est vrai, parce que nous, on a une équipe, vraiment, c'est Dany, c'est une drôle de dame, effectivement. Et le dernier mot, c'est le seul homme de l'équipe. Voilà, et j'ai pas de mots, en fait. J'ai pas la fin de mot, en fait. Oh là là, donc t'as pas ton mot à dire. Ah non, non. Non, non. Ah non. Non, non. Non, non. Même Anaël, hein, dit, je te fais comme ça. Non, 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 c'est moi qui décide. Ah non, non. Non. Même quand j'ai tort, j'ai raison. Voilà. Tu sais, Dany, à ce moment-là, quand c'est comme ça, tu te retrouves avec plein de femmes, il faut faire sortir en toi la petite touche féminine, la petite part de féminité, et je pense que ça peut passer à ce moment-là. Donc, tu auras ton mot à dire à ce moment-là. Donc tu me dis de me transformer en Daniela. Pas te transformer, hein. Il faut aller chercher au plus profond de toi la petite femme qui est en toi. C'est ça. Je lui ai déjà dit, en plus, j'avais fait une rubrique là-dessus à une époque, dans l'émission, où j'avais parlé justement qu'en tout homme, il y a une part de femme. Mais bien sûr, bien sûr. Et il faut savoir sortir cette part de féminité. Donc, ouais. Dany, à force de nous fréquenter, ça fait un moment quand même que tu nous fréquentes. Donc, du coup, voilà quoi. Tu dois connaître quand même. Alors, du coup, eh, Dany, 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 pas trop quand même, hein. Alors, non, non, mais ce que je vais faire justement dans les prochaines émissions, c'est d'imiter chaque animatrice. Oh là là. Ah, ça serait bien, ça. Ça, ce serait sympa, ça. Très bonne idée. Avec la petite touche de sensibilité. Ça, c'est bon. On attend de voir ça. Ah, il faut le chercher, la sensibilité. Ah oui. T'as vu le jeu de mots, Naël ? Oui. Comment ça, c'est, ah, t'as vu le jeu de mots ? Ah oui, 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 oui. Ah, bah, écoute, hein. Ça commence, ça commence. Ah, bah, écoute, hein, ça commence, ça commence. Alors, du coup, le clip, donc, An té ja palé ba, justement, c'est qui la réalise le clip ? Alors, c'est Nike, on fait un petit coucou à Nike d'ailleurs. C'est lui qui nous a réalisé notre clip, un super beau clip. Et voilà, on a trouvé nos idées avec Nike en plus. Et franchement, il nous a fait du bon travail. Et on était super bien, hein. En fait, c'était une journée ensoleillée au début, et puis après, il a eu de la pluie après. De la pluie, de l'orage. On a été bénis, en fait, par ça, par la pluie. Exactement. Ouais. Et le lieu, enfin, les lieux, justement, ça a été tourné à Paris ? Oui, ça a été tourné pas loin de Paris, en fait. C'est la banlieue, dans le 9-4. Dans le 9-4, d'accord. Ok. Alors, ce que je propose aux personnes qui nous regardent ce soir, donc, c'est de visualiser le clip également, donc en télé, et puis en radio, ben, d'écouter la chanson. Et puis on revient juste après, c'est bon ? Ouais, y a pas de souci. À tout à l'heure. Allez, bah, dans un instant. Allez, à tout de suite. Les appels en direct au 06 93 488 996. 488 996. Venez délirer en direct avec l'équipe complètement barjo. Chaque mercredi soir, votre émission Tropical Night Live Tour avec l'équipe complètement barjo. Dany, Anaël, Johanna, Leslie, Coco, Flo et Manu prennent les commandes sur ta radio, mais également sur ta télé. Allez, en direct en tout cas sur Télé Kréol et Kréol FM ce soir avec Anaël. Ça va toujours, Anaël ? Eh oui, ça va toujours, toujours. En bonne compagnie, donc ça va. Bah oui, il faut bien en tout cas, hein. Donc, en tout cas avec Suzy et François ce soir également. Ça va toujours, les amis ? On va dire les amis, hein. Ça va très bien. Ça va, ça va. On a juste un petit, je vois par contre sur le live, il y a pas mal de messages, des gens qui disent que le son, ils entendent rien du tout. Ah, sur le live de Télé Kréol ? Ouais. Ouais. Ah bon ? Ah ouais ? J'étais dessus, j'ai pas vu. Là, on ne vous entend pas. D'accord, bon, bah, écoute, on va régler, on va regarder ça alors, du coup, sur le live de Télé Kréol. Ah, sûrement peut-être sur ton live, parce que Télé Kréol, j'ai regardé, il y a rien. Ah ouais ? D'accord, ok, bah, écoute, attends, on part sur le standard, le temps que... Vérifie quand même, Anaël, ce soir, s'il te plaît. C'est sur ton live, au fait, qu'il y a les messages. Ah, d'accord, ok. Ben, il y a le son, là, en tout cas. Bonsoir, allô ? Oui, bonsoir. Excusez-moi, j'appelle de Paris. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Bonsoir Suzy, bonsoir François, Salut. Bonsoir Anaël. Salut. Bonsoir. Et je vous appelle parce que, oui, bonsoir Anaël et puis Dany. Oui. Je vous appelle parce qu'on a un très gros problème de retour de son. J'ai laissé des messages, mais on entend très mal. Donc, c'était pour vous le signaler, puis faire un coucou à tout le monde, à Suzy et François, et parce que j'ai eu pas mal de retours pour, les gens ont beaucoup de mal à entendre. C'est pour ça que je tenais à vous le signaler. Alors, sur le live de Télé Kréol, c'est ça ? Oui, oui, c'est bien ça, oui, mais moi, on l'a retransmis sur plusieurs groupes et ça passe très mal. On a un mauvais retour. Oui, ça passe très mal, c'est ce qu'elle dit, ouais. Bon. C'est pour ça que je voulais vous le signaler. Donc, je vais pas encombrer longtemps la ligne. Je fais un bisou à Suzy, François, et puis je vous laisse continuer l'interview. Très belle interview pour le moment. J'en profite en même temps que vous. Alors, bon courage à tous. Merci beaucoup. Merci, Muriel. Merci, c'est très gentil. Merci beaucoup. Bonsoir, Suzy, bonsoir, François, bonsoir tout le monde. Bisous. Bonsoir, Muriel. Merci. Merci, bisous. Merci en tout cas. Bisous. Allez, ciao. Ciao, bye bye. Bon, ben, pour le Facebook Live de Télé Kréol, mi vien vérifié, donc y a pas de souci. Et mi vérifie quand même sur le live de mon émission. En tout cas, Anaël, tu peux juste rappeler le rendez-vous jeu pour ce soir. Il y a deux rendez-vous jeux à dire ce soir, donc le jeu détente et le jeu les aigrettes. Alors, effectivement, j'ai le jeu détente et évasion, effectivement. Donc, si vous voulez gagner un séjour pour deux personnes, plus petit déjeuner inclus à l'hôtel Les Aigrettes, il faut envoyer le mot évasion par SMS au 80 90. Évasion par SMS au 80 90. Et si vous voulez avoir trois séjours pour deux personnes à l'hôtel Villa Delisle avec petit déjeuner inclus, il faut envoyer le mot détente par SMS au 80 90. Voilà, voilà. Alors, que des beaux cadeaux. Que des beaux cadeaux ce soir. Non, non, mais le live, ça passe bien, en tout cas, le son au niveau du Facebook Live de Tropical Night Live Tour Émission. Voilà, donc ils viennent vérifier. C'est bizarre quand même, hein. Donc, c'est peut-être la connexion Internet de votre côté. De Paris. Voilà. Peut-être, ouais, de Paris, ouais, peut-être. Voilà. Donc voilà. 21h40 en tout cas sur la radio et également en télé. Les personnes qui nous appellent sur le 17 08 62, on bascule sur le 06 92 170 862. 06 92 170 862, message également. Magnifique, le clip de Suzy et François, trop belle, le love, c'est si pour moi le love, le live, lé parfait, nous. Oui, c'est ça, donc ta maman confirme, Anaël, justement, si elle laisse le message. D'accord. Donc le live, Merci. Voilà, donc le live, il est bon. Ah oui, nous, on adore le zouk, hein. Moi, ma maman, elle m'a élevée là-dedans. Moi, j'adore le zouk. Et d'ailleurs, j'ai pas eu l'occasion de vous dire, mais c'était très sympa, le petit morceau qu'on a écouté. Franchement, j'adore. Ah, super, merci beaucoup. Merci. Parce que ça me fait vraiment penser à ces zouks un peu rétro, là, et c'est ce que j'adore, moi. Oui. J'adore les zouks rétro. Donc, du coup, voilà, quoi. Je suis fan. C'est ce qu'on a voulu faire, hein, en fait, hein, quand on a fait ce morceau, justement, c'était justement pour rester dans le rétro, hein. Ouais, c'est sympa. Ah ouais. C'était le bon temps, ça. Et on rappelle quand même l'album. Donc l'album, il y a combien de titres dessus ? Ben, il y a neuf titres, en fait. Neuf titres qu'on peut retrouver également. Donc Sensibilité également sur cet album ou pas ? Non, en fait, Sensibilité, c'est un single que j'ai fait, qui est sorti il y a un mois. Oui. Et Sensibilité, c'est un single que j'ai fait toute seule, en fait, enfin, sans François en tout cas, composé avec Claudia Rébus, et coécrit aussi. Et voilà. D'accord. Bah, dans un instant, on va visionner le clip d'ailleurs sur Télé Kréol et Kréol FM également, donc on écoute. Et l'album, justement, donc, de neuf titres, donc, on peut retrouver quel titre dessus ? Alors, on a Juste une dernière danse. Ben, c'est ce morceau que je vous disais, ben, c'est un peu un petit zouk aussi avec une petite touche de compas. On a aussi Pour le meilleur, c'est un zouk love aussi. On a un gwoka que François i chante, un super bon gwoka. Et puis, ben, An té ja pa lé bar. Et puis on a une petite biguine aussi que je chante. Pour vous. Pour vous, ça s'appelle Pour vous. D'accord. Et là, est-ce que ce soir, il y a une petite a cappella pour nous, hein, parce que dit pour vous, mais pour nous aussi, on veut un petit peu un a cappella quand même ce soir. Ah là là, oui. Ah bah oui, on veut bien entendre, nous, hein. Ah oui, je peux faire une petite a cappella sur Pour vous, oui. Oui, allez. Et puis François, tu feras sur le gwoka. Alors, solèy vini koushé, sé an limièr ki éfasé. Dépi zié fèrmé, pa bezoin shèrsh pi loin. Moin ka rèv ba'w, an planèt ranpli lanmour. Pé pa oublié doulèr ki kinb amoin. An ti koulèr sé vou, an ti lodèr sé vou, an ti limièr pou vou, sé ti moman an nou. Ah. Ah, cool, c'est bien ça, j'adore. Merci. C'est cool ça. Et du coup, François, ton petit a cappella ? Ah ouais. Petit gwoka. Je vais avec la gorge parce que comme j'ai pris un petit peu de froid, là, il faut régler la... Je vais pouvoir le faire. Je vais te faire les... Je vais pouvoir le faire. Oh, oh, oh. Kan zétoil ki filé, kan la lune ki ka briyé, kèlkesoi la ou yé, ma ké èm aou zour apré zour. Kan zétoil ki filé, kan la lune ki ka briyé, kèlkesoi la ou yé, ma ké èm aou zour apré zour. Oh, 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 oh. Maman lamour. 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 Merci en tout cas pour cet a cappella. Ah, cool, c'est bien, merci. Merci en tout cas. On balance le clip de Sensibilité. On revient juste après, Anaëlle et nos invités de ce soir. Allez, à tout de suite. À tout de suite. Kréol FM. Kréol FM. Écoute Awa. Chaque mercredi soir, votre émission Tropical Night Live Tour avec l'équipe complètement barjo. Dany, Anaëlle, Johanna, Leslie, Coco, Flo et Manu prennent les commandes sur ta radio, mais également sur ta télé. Allez, de retour en tout cas sur la radio et également en télé avec Anaëlle. Ce soir, ça va toujours ? Oui, ça va toujours, tranquille, apprécier un petit zouk. Le petit compas zouk, hein, ça, c'est cool, ça. Également, pour un mercredi soir, hein. Voilà, c'est ça. Avec Suzy et François, donc, notre invité, nos invités de ce soir. Il reste très, très peu de temps en tout cas pour ce soir, hein, 21h50. Justement, il reste quand même 5 petites minutes à passer ensemble. Et puis, on va balancer le clip, donc, pour vous, à 21h55. Également, donc, on y va sur l'essentiel de ce soir, justement. Donc, est-ce que tu as des remerciements, justement, par rapport à l'album ? Oui, on a beaucoup de remerciements quand même. On a déjà Cédric et Rudy Belfort qui nous ont fait la composition de la musique. De la musique. réalisé l'album avec nous aussi. On a aussi, comment il s'appelle déjà ? Philippe Mathias à remercier. On a Linda Ray qui a participé à l'album aussi pour nous faire les chœurs. On a Mac Clinton, on a qui d'autre à remercier ? Et puis les amis, hein, qui nous ont soutenus, la famille, bien sûr. Je vais faire un petit coucou à ma maman, à mes frères et sœurs, tous ces gens-là qui m'ont soutenue. François. Moi, pareil, je vais faire un coucou à ma famille, à mes enfants et à ma mère aussi. Et à mes amis. Ah ben, il faut bien ne pas oublier, hein. En tout cas, il faut pas oublier tout. Je pense qu'on n'a pas oublié. Faut pas oublier personne. Alors, mon micro gosse un petit peu. Et du coup, justement, bah, on va parler un petit peu des projets cette année 2021. Il y a des projets pour toi, Suzy et François ? Ben, je laisse l'honneur à Suzy, moi, je parle après. Oui. Alors, projet, ben, ça y est, j'ai démarré, hein, parce que j'ai fait mon single, là, mon tout premier single, Sensibilité. Et bien sûr, je travaille à nouveau. Je suis en préparation d'un nouveau single. Ben, moi, quant à moi, je suis en train de travailler aussi sur les prochains morceaux qui vont arriver bientôt. Et puis, on travaille, on y travaille, hein. Faut travailler, faut pas s'arrêter. Toujours. Faut pas s'arrêter sur un seul son, on va pouvoir faire plusieurs sons. Et ça va toujours parler sur l'amour ? Ben, ça va traiter aussi sur, ça va parler un petit peu sur les femmes battues, changer un petit peu, le sujet. Fleur bleue, chéri doudou, tu vois, pour changer un peu, quoi. On va essayer de rentrer dans des... D'accord. Et pour toi, Suzy, ça va toujours changer également ? Ah, je crois qu'il y a un petit souci. Ah oui, il y a eu un bug. Avec leur connexion. La connexion, un petit bug ce soir. Voilà, bon, le temps, parce qu'il reste quand même deux petites minutes, hein, justement, si banna i revien, lé bon. Juste rappel azot quand même que ce dimanche, nou nora l'artiste Elena. Donc, l'artiste Elena avec nous ce soir. D'ailleurs, bah, du côté ou mèm sa, Manel, côté de Sainte-Anne. Oui, oui, pas loin. Lé pa loin, lé pa loin, justement. Et d'ailleurs, lé sa i di justement que peut-être nora Erika, que nou koné très bien. Donc peut-être ki akonpagn aèl à la guitare. Donc mi koné pa, ma pa eu de confirmation. Ah, ça a été déconnecté, justement. On va attendre quand même deux, trois petites minutes, justement. Bon, si jamais banna i revien pa. C'est ça. Voilà, donc on va lancer le clip dans un instant. Et puis donc la fin de l'émission également. Donc, kosa mi té pou dir, oui, Elena, qui sera avec nous ce dimanche. Alors, mon micro, il grince. Pourquoi ça grince ? Ah, peut-être, voilà. Ah, là, c'est bon. Ça grince un petit peu, un petit guine-guine. Voilà, là, c'est bon. Alors, du coup, je disais donc... Tu disais donc. Tout le monde s'en fout, mais on le dit quand même. D'ailleurs, donc, la rubrique de Angel, donc, ça sera ce dimanche également en radio, hein, à 20h, 20h20 également, donc en duo avec Coco également. Et aussi Angel qui va en parler aussi, donc, des ex-expatriés. Voilà, donc, voilà. Ah. Également. Ouais. Elle a été elle-même expatriée il y a pas longtemps. Voilà, c'est ça. Donc, du coup, ça sera ce dimanche à partir de 20h en radio et à 21h donc en télé avec Elena. Donc, nou fé par visio, en fait, hein. Donc, tous les émissions du mois de mars également, donc, nou fé par visio et nou va voir pour le mois d'avril kosa nou va fé. Tout dépendra de de l'évolution de la situation. Voilà. C'est ça. Et du coup... Tu perds tes mots là, Dany, hein. Non, non, juste... Ça sent la fin, hein. Non, c'est juste mi voi si banna i rekonèkt ou pa. Mi jèt kan mèm in ti kou d'œil sur l'autre écran. Voilà. Et bah oui, ça, bon, mais mon micro, il faut changer un petit peu quand même, hein, voilà, voilà. Alors, du coup, Anaëlle, on te retrouve quand ? Le 21 mars. Le 21 mars. Donc, dimanche prochain, l'autre dimanche. D'accord. Le dimanche prochain, donc le 21 mars, il y aura l'artiste Hello également, donc un artiste local également. Donc, voilà. Et bah, en fait, chaque dimanche, nou éséy akèy des artistes locaux, même anfin, lé zartis loko, zistoman, antretan, parske bon, lé vré ke nou, lé vré ke sé vré ke lé pa évidan, lé pa évidan par vizio. Voilà, donk nou préfèr ke dan lé zotèl. Mé bon, voilà, lé myé dan lé zotèl parske du kou, nou néna kan mèm in ti aprosh de 2 mèt kan mèm, hein, an live akoustik. Bon, on l'a vu, notre dernière émission remonte à l'hôtel Les Aigrettes d'ailleurs. Nou lavé Selena, c'était justement par rapport à l'anniversaire également. Oui. Voilà. C'était un super moment, un charmant moment avec la petite surprise et tout. Voilà, c'est ça. Cool. Alors, ce que je propose d'ailleurs, donc, c'est, bah, écoute, bah, comme, bah, i revien pu, comme c'est la fin de l'émission, d'ailleurs, bon, bah, désolé en tout cas pour Suzy et François, Bah oui, Belle Rose. Pour la petite fin un petit peu. Voilà. Également, bah, ce que je propose, c'est de balancer le clip, également donc la bande-annonce du programme, et on se donne rendez-vous sur Télé Kréol ce dimanche à partir de 21h et en radio à 20h. Mé bon, eh ben, nou artrouv, bonne soirée à vous. Nou artrouv, bonne soirée tout le monde, bye bye. Allez, ciao, bye bye. Kréol FM. Kréol.